Tugot, tinapalabas. Tinapalabas, naragsak anapan nagpasyar na Ruben, Lindon, ken Sinay, iti aglawlaw ti burayok, ket nagdidigos da. Umapalmat ni Ruben kadag iti dua. Isu anakuna nga umunan nga agawid. Iti sabali abangir, plano da Mr. Fortesa ken Doña Dolores ti mapan iti Amerika. Tapno makaliklik da, iti iraraot da Ruben ken Lindon. Maragragsakan mat ni Doña Dolores iti dayta a plano ti imun una. Ken nakunana pay amakita na metlangen ti Amerika. Iti dayta metlagun daway. Pagsarsaritaan da Pangulo Baltasar ken Lakay Ignas ti iraraot da iti grupo ni Fortesa. Nakuna ni Pangulo Baltasar asidadaan da tumulong iti kanito arumaot mananda Lindon ken Ruben. Kabayatan na. Agsarsarita dala kay Ignas ken Pangulo Baltasar. Itagagayem, denggan nyo tituloy, tinubela tayo anapaulwan. Tugot! Tinapalabas! Mayat mat kidi, tapno makapasyar dagiti ang kabsat. Makita damat, tinaturong idit ka amada. Nabayag mat apanawan. Ti panagtalinaad day di agila di ti lugar mi. Kayat na ditoy, gaputa presko ti angin. Uray siyak Baltasar, kayat ko mat ti lugaryo. Nangruna, ita, taawanan dagiti mangririribok kada kami abantido. Natalnan da ito'y alugar. Sa bagay, husto ka Baltasar. Isu nga awan ti rumba nga pagtanagam. Kadagiti kakanakam, gaputan na talgad na ditoy. Maragsakanak, numakit-kitak ang naragsak da Ruben kin Lindon. Isudala ang tinabat-bate kadagay ti ipatpatag ko iti biyaga, Baltasar. Kamagong! Aginggat si bibiyagak, tulungak dagiti kakaanakak. Tapno awan kadakwada ti maisagmak. Ante Ansing, maragsakan ta si Mangputkan. Wen, Diana. Nagado nga minti na si Kasuk. Kinasaritak dagiti nalalaing nga bugadok. Naku nadadakkel tinamnaman nilyo na makarwari di pagbaludan. Kasta ka di, auntie? Wen, Diana. Urag bayad akiti nangina. Basta makarwar lakit din nilyo ni di pagbaludan iti kabita na panawin. Nasayaat mo't no kasta, Auntie Ansing. Kun naistoryak mo't din kadagiti abogadok ti may papaniti kaso ni Ruben. No mapanagnagan iti korte a frame up laeng tinapasamak. Ibasura laeng ti korte ti kaso na. Auntie? Kaya tasawin day ta. Nawayanton nga agdakiwas ni Ruben. Madaman nga sa sikaswan dagiti abogadok ti inyuman ko kadakwada apari ko. Celia, Diana, agpulis kayo. Adda na pataga papanantayo. Sa dino ka diti papanantayo, manang Ansing. Wen nga agpaiso, auntie. Kalaat da ito nga iruruar tayo Mapantayo iti house ko. Agpartiya kiti sangapulo ababsi. Anya ababsi, manang Ansing? Sangapulo ababoy. Anya? Senyorita, itay pa'y nga agdaydayon ni Auntie Ansing. Wen nga rod manang, madlaw ang maragsakan launay. Tila ang pakasdaawak, aping agparti iti sangapulo a baboy. Dayta nga rod mati pakasdaawak, manang Celia. Agpaskan nga ta, isong agparti iti sangapulo a baboy. Ay, nagadun nga iti sagana no kas pangarigan, senyorita. Agasam nga iti sangapulo a baboy. Adula kiti ti nga ili ni Auntie Ansing. Isong agparti iti ado ababoy. Nakadanon tayon. Nagulimok mo titabalay ni manang Ansing. Awan mo ti makita ka sa nga ili na. Diana, Celia, anya pala tararamidan yu. Bumabata yun, takuyo ganda ngagparti ti sangapulo ababsi. Anya? Ha? Kartingan nyo ti bumaba, Celia, Diana.
Di tay kabaalan apartyan di sa nga pulo a baboy, Manang Celia. Talaga mo't, senyorita. Awan mo ti makitak ababoy iti arubayan ti balay ni Manang Ansing. Celia, Diana, umay kayon. Tulungan da ka mangiruar ka dagiti sa nga pulo a baboy, diti silid ko. Anya? Ada baboy iti unag ti siledyo, auntie? Ay, mas naawak, senyorita. Ay, ala, mapantakit din iti ayan na. Tulungan ta mangiruar ka dagiti baboy. Apay nga gatawa kayo adwa, Celia, Diana. Ay na, Auntie Ansing. Kung naklakit din no baboy nga agpaiso ti partyan tayo. Saan matgayam? Ay na, sa nga pulo mat gayam ang nagdadakkel a piggy bank ti adda dito, Manang Ansing. Wen, Celia, Diana, partyan tayo dagito a piggy bank. Paggatang ko iti asawa, dagito a kwarta. Anya? Mabitlaeng, mga laki ti maso apang burak tayo kadagiti piggy bank. Apay amaso ti alaam, Manang. Uray martilyo laang ti aramatan tayo amang butak kadagiti piggy bank. Ay sus, awan ti martilyo, Celia. Maso ti adda. Anya? Adday ta. Naparti tayo amin dagiti sa nga pula baboy ko. Diana, Celia. Nagado abarya, Auntie Ansing. Ay na, kabaulan tayo nga taabilangan amin dagiti abarya, Manang Ansing. Wen, Celia. Kabailan tayo nga tangagpaiso, Auntie? Kabailan tayo. Ala, ingkagluto iti kanan tayo, Celia. Tarugyan min kan ni Diana tagbilang. Ta sigurado mabisinan tayo. Wen, Manang Ansing. Kaanon tupay amalpas tayo abilangan dagito'y abarya, Auntie. Abutan tayo siguro ti makatawan. Anya? Senyorita, nabuntuunin dagiti barya iti sangwanan ta. Ngam adu pa iti bilangan ta. 15,000 pa ila tinabilang. Wen nga rod, Manang Celia. Ay, naktanganak pa yan ngagbilbilang. Ane, narnakan pa yan ni Manang Ansing. Nabanugan ang nagbilang. Panak-kunak, isardeng tapay lati agbilang, Manang Celia. Agina na tapay. Leon! Nagpukaw ni Auntie Ansing, abat maturog. Agtagtagain na plakit din ni Manang Ansing. Ay, una yan. Kamatin na kiti kadaratan. Agtagtagainap nga agpaiso. Kat nalabit nga kinkinnamat da Auntie Ansing kan tatalyon iti kadaratan. Nagurok manan. Ay, anya nga tan ti mapaspasamak ka ni Manang Ansing. Agaramat akto iti snow boots kani snow gloves. Gaputan na lamis iti Amerika, honey. Wen, honey, maramat munto amin dagita no nakagteng ta ni Amerika. Magagara na klauna yan na makagteng iti Amerika, honey. Agpasindayagak to no adda ako ni Jay kadagiti amigak. Paapalak, ida. Sika talaga, honey. Di kan makatorturog ka po iti dayta. Oh, honey. Feeling ko katanda akon ijay Amerika. Ahawin kaya't ko kumatirumwar. Tamapanak ijay parlor. Agpapintas sa kiti kastaunay. Saan ka pala rumrumwar ita, honey? Palamisan ta pa iti sitwasyon. Okay, honey. Sikati masurot. Kasla saan anapaltugan ti may sa asaka ni Ruben, Lindon? Inuli naman ang jepoon ti mangga. Wen nga rod, sinay. Patsyak na sakit pa ilati saka na. Ngam di na kaskaso. Kabalan na nga ibturan, ti sakit na. Kuma, saan kayo na pumanaw pa dito'y tribo? Ha? Oh,
Nagliday ka manen. Di kagdanag. Addan tumanen aldaw pa nagpasyarmi ditoy. Lindon, Maawatan ka. Dumteng to ti panawen. Ama balinak ton nga agnaad dito'y tribo yon. talaga, Lindon. Wen, sinay. Urayom day ta ka nito. Kat kabayatan to ti kaawan ko dito'y. Ibatik ti ayat ko ken ka. Lindon, Inarakop na sinay. gaputay ayatan ka unay-unay, Lindon. Babaan iti panangarakop ko ken ka. Malaganan ti barukong ko. Sinay. Agan-anad kayon to kuma iti iraraot yo iti grupo ni Fortesa. Wen, sinay. Diyak kayo't amapukaw kay ti biyag ko, Lindon. Urayak ti panagsugim. Hoy, Ruben. Bumangon ka dita nagidda marwot. Agawid tayon. Kunak no saan kayo panal pa sa nagsarita ka ni Ipag Sinay, Manong Lindon. Maturog ako man dito karuotan ka. Sika talaga. Bumangon kan. Agur-urayan ni Sinay. Una kayo. Sumaruno ak tulatan. Anya? Umapalakto mo lakada kayo. Nag-sweet kayo ngamin ng sarsarita. Kasla di kayag Sina. Makamuka nga rod. No di ka pala sumurot kada kami. Sapay adda ka no narungsot nga ayop dito eh. Ha? Agawit tayo nga roden. Takrot. Imbagak lang adda narungsot nga ayop dito eh. Timakder ka dagusan. Agawit tayo, Manong Lindon. Ken sa anak at akrotan niya. Adto titigpipi sa bilangan tayo, Celia, Diana. Nagadunday ta asag pipiso, Ante Ansing. Wan nga agpaiso manang. Nagmalmalamon nga agbilbilang tayo. Di kay ka din agreklamo, Celia, Diana. Sayang mo't dagiti abarya, no? San ko agastusan. Sa bagay, nabayag siguro a panahon nga inururnong mo dagito'y abarya, Manang Ansing. Nabayag mo't Celia. Kaya't kung amin di makaurnong, iso nagiduli na kitalkan siya. Bili, baka talaga kan ka, Auntie. Baknang kalangarudan, napanunot mo pala, ti agal kan siya. May mayat matlaang tadaurnong na, tay awan ako nada, Diana. Dua nga mi na klase dagiti babaknang. Anya ngay dagita a klase ti babaknang, Manang. Jay may sabak nang kat kaslakan ni Dolores. Agraraman kan agin babaknang laeng. Baknang agpaiso, ngam nagadumot ti utang na. Jay ngay may sapay abak nang, Ante Ansing. Jay may sapay abak nang. Kaslay ti day di Roberto akasinsin ko. Di mo madlaw abak nang. Gapo iti panagkaw kawis na. Ngam gayam, adu ti negosyo na. Amo na tagurnong, ken nawan ti utang na. Auntie, nasingput pa day di Roberto akasinsin ko. Gapo ta tinulungan nak. At daygatang ko itan iti asawa. Anya? Sa wakas, ang dantun kaabay ko maturog. At dantun magring kanyak, nagtagtagay na pa. Anya, ti plano yung ita. Kamagong. Saan pa'y anay ti panagimbag ni Ruben, Baltasar? Nasakit pa'y latisa ka na anapaltugan. Panagkunak, di na pa'y kabaalan ti lumaban. Kamagong. Timing laang ti iraraut tayo, Baltasar. Patsyag anak kasaga na pa'y lati grupo ni Mr. Fortesa lumaban. Sa bagay, husto ka, kamagong. Nasken ama plano imbag ti iraraot tayo. Tapno malpasan ti riribok, Baltasar. Sa wakas, nalpas tayo na binilang dagiti baryaan na urnong ko, Diana, Celia. Ay. Wen, Ante Ansing. Rabiin analpas ti panagbilang tayo, Manang. Ay, makabanog mo't gayam. Mabitlaang Ha? Sa dino ti papanam, Auntie? At dapay gayam dua dadakila pigi bank anabati iti silid ko. Anya?
dimtengan ti armored van ang mangilogan kadagiti barya, Diana, Celia. Wen, Auntie Ansing. Sukatan ti bangko, iti paper bill lagi ti barya na urnong ko. No kasta, sumuro tayo pa iti bangko manang Ansing? Wen, Celia. Inaklokatan ti ridaw, ta sumrek talatan dito balay ko. Kat alaan na dagiti barya. Kat kalpasan da ito'y, mapantayo iti pagbaludan. Kumusta nga tan ni Ansing? Nabayag at dinak sinarungkaran dito'y pagbaludan. Apay kanayon kumatan asap-sapulen. Kanayon ko amalaglagip ti rupa na. Nagpintas ni Ansing. Adda ka no bisita ka. Nalabit ni Ansing. Kartingak ti rumar dito'y salda. Tama pa nakadagos iti visiting area. Kunak no di ka nagpakita pa'y kanyak, Ansing. Ay na. Ay, madlaw ka digdigos na. Nagtaera lalaki. Nakaisem kamutlaptan ako mitkita kanyak, Ansing. Aqua. How are you, Leon? Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Gagayem, di uliwayan adenggen, di tuloy, tinubela tayo ang napaulwan. Tugot, di napalabas. Nobela ni Sagani Yalong Bulyeser. Ken itimo direksyon, Virgie Paclay. Musika, ken computer recording technician, Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo, TMPBC, Drama Production Center, iti DZWT 540. Ken daytoy ng estasyon. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.